Irkçılık insanın kişilik gelişiminde bir kişiliğin temel kişilik gelişimi vardır. Bir de kimlik gelişimi vardır. Kimlik gelişimi ırkçılık olarak tanımlanmaya çok müsaittir. Yani karakter gelişiminin içerisinde kimlik gelişimi sosyal rollerdir. Kimlik gelişimleri sosyal rollerdir. Bu sosyal rollerin sanki biyolojik rol olarak kabul edilmesi demektir aslında ırkçılık ve bunun değişmeyen roller olarak ayırt edilmesi ve bununla ilgili bir çeşit ayrımcılık yapılması. Irkçılık denildiği zaman genellikle anlaşılan etnik ayrımcılık olan ırkçılık anlaşılıyor. Biyolojik ırkçılık anlaşılıyor. Kişi hangi genetik havuzda aitse diyelim beyaz tenliler, uzak doğudaki çekik gözlü sarı ırk, siyah ırk gibi bu ırkları sanki ari ırk olarak görüp ırklardan birisini kendi ırkını özel koruyor. Bu ırkçılık hastalığı, yani ırkçılık psikolojisine girmeden önce ırkçılığın ne gibi sonuçlar doğurduğunu şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. Irkçılığın ete kemiğe bürünmüş şekli Hitler'dir. Hitler ne yapmıştır? Yani, ırkçı bir faşizm yapmıştır. Kendi ırkını ari ırk görmüştür. Üstün ırk. Daha sonra Türklere ve Japonlara kültür taşıyıcılar demiş. Fransızlara zencileşmekte olan ırk demiş. Zencileri zaten gelişmemiş ırk olarak kabul ediyor. İnsan olarak kabul etmiyor onu. Yani insan olarak kabul etmiyor. Hayvanat bahçeleri, insanat bahçeleri kurulmuş biliyorsunuz. Ve Eyfel Kulesi'nin orada, Avrupa'da. Yani onları insan olarak da kabul etmiyor. Yahudilere de mantar ırk diyor. Yahudiler mantar olduğu zaman ne oluyor? İnsanın evinin bahçesinde mantar varsa söküp atar onları. Ve bunu Kavgam kitabında Nazi doktrini olarak yazıyor. Ve o dönemde bunu ikna ediyor insanlara ve bunu ırkçılığı ideoloji haline getiriyor. Ve bunun sonucunda da bütün insanlar Alman ırkı üstündür, dünyaya hakim olma hakları vardır diye bir duygu oluşturuyor. Çünkü ben üstünsen hakkım vardır diyor. Ve bu duyguyla bir İkinci Dünya Savaşı'nı başlatıyor. Yani Batı medeniyeti ırkçılık meyvesini verdi. Ve bununla Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını çıkardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ırkçılık yanlışmış, insan haklarına aykırıymış diyerek 1948'de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ilan edildi. Yani ama iki tane büyük bedel ödeyerek, savaş bedeli. Ama şimdi bakıyoruz bu ırkçılık aslında ırkçılık yok edilmiş gibi gözüküyor. Fakat sosyal olarak devam ediyor. Belki yasalarda, anayasada yok bu. Ama sosyal olarak devam ediyor. Bunun için de bu medeniyet algısıdır ırkçılık. Medeniyet. Irkçılık dediğimiz zaman sadece böyle insan ırkıyla ilgili, biyolojik ırkla ilgili ırkçılık anlamayalım. Bu ırkçılıktan şunu da anlayabiliriz. Mesela kültürel ayrımcılıklar vardır. Irkçılık zannedilir. Aslında kültürel ayrımcılık. Başka kültüre küçük kültür görmek. Mesela Hitler bunu yapmıştır. Hatta Hitler doktrinini oluştururken Darwin'den faydalanmıştır. Darwin de Türklere ve zencilere geri ırk olarak algılıyordu. Yani literatürdeki bilgilere göre böyle söylüyordu. Oradan algılayarak biyolojik bilimsel referans da görerek hatta Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda da bu bizim eğitim sistemimiz de etkilenmiştir. Ve kafatası ölçümleri bizim Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle 50'den önceki dönemlerde ciddi şekilde üniversitelerde, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde antropologlar tarafından teşvik edilmiştir. Ve daha sonra bunun yanlışlığı anlaşılmıştır işte Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Yani bu bilimsel bir temeli var zannediliyordu. Bilimsel temeli olmadığı anlaşıldı ırkçılığın. Yani kafatasının şöyle olması daha üstün olduğunu, böyle olması geri olduğunu gösterir tarzındaki anlayış tamamen ilkel, vahşi bir anlayış olduğu anlaşıldı. Daha sonra bu işte etnik ayrımcılık şeklinde gitti. Ortaya çıkan ırkçılıktır bu. Bir etniği yok saymak, onu asimile etmeye çalışmak tarzında sonuçlar
ortaya çıkardı. Diğer ırkçılık türü de dini ırkçılık vardır. Bak, dini ırkçılık. Yani kendi dinini diğer dinlere göre kişinin üstün görmesi. Bu tarzdaki, yani diğer, benim dışımdaki herkes cehenneme gidecek, sadece ben cennete gideceğim. Benim ırkım, benim dinimde olan kişiye gidecek demek, burada Tanrı tasavvuruyla ilgili bir durum. Dini öğretiyle ilgili bir durum. Yani burada bu da bir çeşit dini ırkçılıktır. Dini ayrımcılıktır bu. Bu ayrımcılık yapıyorsunuz. Yani bunu bir insan inanç olarak bunu taşıyabilir, bunu yaşayabilir. Ama sosyal hayatta buraya mesela Hristiyanlar giremez derseniz, buraya Müslümanlar giremez derseniz burada ırkçılık yapıyorsunuz demektir. Bu okula Müslümanlar giremez diyemez. Bu ayrımcılıktır. Yani şu anda küresel olarak 3 alanda ayrımcılığı insan haklarına aykırı olarak görülüyor. Bak, birincisi ırk ayrımcılığı. Yani bu etnik ayrımcılık. İkincisi kimlik ayrımcılığı kişinin. Yani mensup olduğu kimlikle ilgili ve yaşla ilgili ayrımcılık ve cinsiyetle ilgili ayrımcılık. Bu ayrımcılık, bunlarla ilgili insanlara ayrımcılık yaptığınız zaman burada insan haklarına aykırı davranmış oluyorsunuz. Şeyin dışında özellikle böyle milliyetçilik kavramı, peki bu ırkçılığın neresine oturuyor? Şimdi milliyetçilik kavramında burada milliyetçilik ırkçılık değil. İnsanın bir millete mensup olması, bir insanın bir aileye mensup olması gibidir. Bir şehir, bir bölgeye mensup olması gibidir. O insan onunla sevinebilir, mutlu olabilir, övünebilir. Bu aidiyetle ilgili bir şeydir. Güzel bir duygudur. Ama bu güzel duyguyu biz şöyle yorumlarsak, biz üstün milliyetiz. Biz üstünüz, diğerleri ikincildir diyerek, diğer insanları ötekileştirerek, dışlayarak görüyorsak, burada bir çeşit narsizm vardır. Yani ırkçılığın her türlüsü psikolojideki narsizm kavramına girer. Biri biyolojik narsizmdir, diğeri milliyetçilik narsizmidir, diğeri sosyal narsizmlerdir. Ve narsizmlerin çeşit çeşit türleri. Narsizmde ne vardır? Kişinin kendini özel, önemli, üstün görmesi, diğer insanları küçük görmesi vardır. Bu sağlıklı bir durum değildir. Bunun olduğu yerde huzur olmaz. Adalet olmaz çünkü. Hak duygusu kendine yöneliktir narsist insanların. Irkçılığın arkası psikolojisinde narsizm vardır bu nedenle. Narsizmin ne olduğunu bilmeden, narsizmi anlamadan ırkçılık sorununu çözemeyiz. Irkçılıkta üzerinde durulması gereken bir durum, ırkçılık farkında olmadan olabiliyor. Gizli ırkçılık vardır bir de. Gizli ırkçılık. Gizli ırkçılıkta ne vardır? Mesela bir beyaz anne yanında çocuğuyla yürüyor. Karşı taraftan zenci geliyor. Zenci geldiği zaman çocuğunun elini tutup kendine doğru çekiyor. Bunun farkında değil. Bunlar otomatik stereotipi deniyor politik psikolojide. Bu otomatik stereotipi olan kişi de aslında ona karşı korkuyor. Korkudan dolayı bunu yapıyor. Korktuğu için de ayrımcılık yapıyor. Bu ırkçılık, farkında olmadan bir ırkçılık türüdür bu. Bu ırkçılığı bu nedenle bizim kişilerin öz eleştiri yapabilmesi lazım. Bunu algılayabilmesi, farkına varması gerekiyor. Yani ırkçılık bu nedenle insan haklarına aykırı olarak görüyor. Ama herkesin içinde bir ırkçılıkla ilgili bir damar vardır. Kendini, çünkü insan en çok kendini sever. Ondan sonra kendi ailesini, kendi milletini sever, kendi vatanını sever. Bunlar gayet doğal. Sevebilirsiniz ama sevdiğiniz kişiye ayrımcılık yapamazsınız. Yani çocuğunuzu seviyorsunuz diye ona torpil yaparsanız haksızlık olur bu. Yani sınıfta bir çocuk beyaz diye ona torpil, bir çocuk zenci diye ona ceza versiniz, bu ayrımcılıktır. Ama birini daha çok sevebilirsiniz. Onun için sevgide de adaletli olmak gerekiyor. Yani sevebilir ama hakta, fırsatta adil olmayı kendimize öğretmemiz gerekiyor. Onun için ırkçılığın çözümü kendimizden başlıyor. Yani biz kendimiz, acaba ben insanlara ayrımcılık yapıyor muyum? Ayrımcılık yapıyorsan ırkçılıktır bu. Her türlü yaşam tarzı ayrımcılığı da buna dahildir. İşte kültürel ırkçılık dediğimiz yaşam tarzı. Bu yaşam tarzı olan insanlar geridir, cahildir. Bu yaşam tarzı olan insanlar böyledir.
Yani yurdum insanı diye mesela Anadolu'daki ortalama bir insana böyle gülerek, dalga geçerek anlatmak bir çeşit ırkçılıktır burada. Yani bu bir espri konusu olabilir ama onlar küçümseme konusu olursa, yani birçok bakıyorsunuz televizyon programında insanlara programa çağırıyorlar, onunla makaraya sarıyorlar, dalga geçiyorlar, küçük düşürüyorlar. Bu da bir çeşit ırkçılıktır. Ve insan haklarına aykırıdır. Bunun arkasında narsistik beslenmeler vardır. Narsistik doyumlar vardır. Kişiler kendilerini bu şekilde tatmin etmeye çalışıyorlar. Bunlara hatta psikiyatride mesleki düşünce bozukluğu deniyor. Bazı meslekler kendi mesleğinin narsisti oluyorlar. Kendi mesleğini özel, önemli, üstün görüyorlar. Diğer insanları küçük görüyorlar. Yani ırkçılık tahmin ettiğimizden daha fazla toplumda yaygındır. Irkçılık psikolojisinin arkasında da narsizm vardır. Yani bizim tabirimizde büyüklük hastalığı vardır, kibir duygusu vardır, gurur duygusu vardır. Halbuki bütün kötülükleri bir odaya doldursanız kapısını kibir açar, gurur açar, yalan açar. Yani bu nedenle biz bu çeşit mesleki kibir olmadığı gibi ırkı kibir de olmaz. Aynı şekilde kültürel kibir de olmaz. Bunu biz bu şekilde ele almamızda fayda var.